Udah sampai nih. Aduh, perasaan lempengan ini dah dulu ada pohon kuista. Mang Endut dulu perasaan rumahnya madep ngetan kalau kagak salah nih. Assalamualaikum. Mang, Mang Bet. Assalamualaikum. Mang Bet. Lah, buset. Nyari rumah siapa lo? Nyari rumah Mang Embet, Ki. Apa bener ini rumahnya Mang Embet, Ki? Kotok kali mata lo. Ini mah kandang kambing. Hah, iya bener. Salah ya. Kirain rumah Mang Embet. Ki, ngomong-ngomong tahu rumah Mang Embet nggak? Emang lu siapa nanyain Mang Embet? Saya keponakan, Ki. Lah emang lu yang siapa ini? Lah ini gua Embet. Ponakan yang mana ya? Perangsangan gua punya ponakan pada modar semua. Eh buset. Lah ini masih ada sisa satu, Ki. Lah ini gua Embet. Bener ini Mang Embet. Ah, takut digoro-goroin. Eh buset, segala gua goro-goroin. Lah iya ini gua Embet. Lah ini saya joker, Mang. Emang udah lama nggak tahu kemari, makanya saya agak nyasar. Yang anak siapa? Anak Irming, mandor kukusan. Eh buset. Lu joker. Anak Irming. Lah iya. Udah gede emen lu, Tong. Ya orang dikasih gegarasan lah gede. Buset deh. Lah, lu malah tinggal merah, Mang. Abang tega banget, Mang, sama saya. Emang kagak kangen apa sama saya, udah lama nggak ketemu. Orang mau pelukan ditinggal merah. Ah, jember buat gua mah. Mang tega banget sama ponakan, Mang. Emang lu ada apa sih, Ker? Orang sehari-harinya lu kemari. Gue jadi curiga. Lah, Mamang boro-boro, Mang, orang dari mana-mana datang disuguhin air, ini malah dicurigain. Romanya saya takut banget garong apa ya? Ada ke lu yang pulang dari kota, kilang bara bawain gabus yang gede mah. Kue-kue sagon atuh gue dibawain kali, keingetan sama Mamang gitu, kangen mah. Bawain kebelan gua. Ya Mang boro-boro oleh-oleh, lagi peceklik banget, Mang. Ini ngomong-ngomong rumah sepi banget. Ayo kemana ayo? Udah tahu ini bocah. Ada kali di dalam. Ye, ye. Ada Mamang lu nih, si Joker nih dari kota nih. Bawa gembolan gede banget. Siapa, Mbak? Bang Joker. Lah iya, gua ini Nyi. Sehat, Bang Joker? Iya, tidak. Buset deh. Roman-romannya saya datang kemari orang ada yang senang pisan, Mang. Bukan orang senang, Ker. Cuman lu datangnya wayanya orang tepat. Lah terus saya kapan datang ya, Mang? Nanti kalau gua keriaan. Ngomong-ngomong lu ngapain kemari? Maksud dan tujuan saya begini, Mang. Saya mau ngasih kabar. Saban hari saya diimpin mulu sama engkong tua. Diimpin engkong tua? Ngimpi apa lo? Dalam mimpi saya, engkong tua bilangin, Mang, masih ada jatah saya di sini. Jatah apaan? Lah, batian saya, Mang, tanah warisan. Buset deh lu. Ker, ker. Orang mah dari kota. Kilang bara lu bawain duit mah. Gua udah duga. Dari sono ge. Lu pasti nanyain yang ini. Gimana, Mang? Berarti ada dong jatah saya bangsa 100 meter mah. Ker. Gua mah yang namanya amat ponakan. Orang ngilangin gua mah yang namanya amanat dari engkong. Gua pegang. Gua mah enti mati obor sama saudara. Gua inget baik. Lah ada no bagian lu meno di belakang rumah. Hah, jadi dah gua manjerin janda nih. Ih, cocok dah. Ih, warisan coy. Udah jangan ngurusin tanah we. Lu kon ini datang dari jauh nih. Pengen ngopi orang lu. Terserah Mamang. Mamang seduhin apa juga. Saya tenggak dah lebay ini mah. Nah, kebetulan. Lah, mau kemana lu nih? Mau dandan samnyo. Buset, udah rombak lagi baik. Udah ntar itu mau gue yang dandanin. Kayak yang berak-berak ya, Ki. Emang mau ngapain sih, Mbak? Ini ada mamang lu nih dari kota. Bikinin kopi, Ki. Kopi dari mana sih, Mbak? Kon keler lagi pada kosong ono di rumah. Buset, udah habis lagi baik. Lah iya. Beli atau beli, Ki? Udah Mamang, jangan Mang, Mang. Ya elah kayak gablek duit bae lu. Lah saya mau ngeluarin ini, Mang. Lah saya. Kue. Berapa ini, Mbak? Seada-adanya sono beli. Tungguin. Nggih. Ngomong-ngomong sama baba lu sehat, Kar? Nah, sehat, Mang. Lah gua mah kalau lu orang ngaku, mah gua mah dari tadi ono. Orang tahu pisan kalau lu. Ya namanya udah berubah, Mang, kali. Lah iya, sekarang lu rambut lu jiwa banget, lu dulu mencepak. Ya bener. Iya, dulu lu Iya. buset lagi sunat gua pangku-pangku ya. Nah, iya kali kan saya kagak inget namanya masih bocah. Iya, lu mau dulu. Nah iya. Mainnya kalau anak bulatan mulu. Sampai kosong banget. Kan abrak-abrakan mulu, Mang, saya mah dulu. Iya. Meleter-meleter layangan yang katanya nyangkut di sono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah. Siapa lu, Tong? Perkenalkan Ki, nama saya Ilham, saya petugas sensus. Saya mau ngedata aki-aki di sini. Sensus. Lah ini gua lagi ada tamu ini, ntar dulu lah. Sensus mah ora bisa ditunda Ki. Kudu karang ini saya mau ngedata, kalau kagak didata, lah honor saya kagak turun. Kudu karang bae. Emang lu sensus apa sih? Sensus penduduk Ki. Saya mau ngedata penduduk-penduduk di sini. Anda siapa ya? Sepertinya Anda orang asing. Saya baru lihat. Anda siapa? Ini pakai gini-ginian segala kayak Robocop. Anda ditanya malah balik nanya. Sebenarnya saya siapa? Ya udah gitu cetom lu. Ini ponakan gua dari Jakarta. Oh, dari kota. Iya. Iya. Dia mau orang masuk sensus sini, ora. Ora. Bukan warga sini dia mah. Oh, bukan warga sini. Kalau bukan warga sini minggiran, minggiran. Lu sonoan, lu sonoan. Gua bonggol lo, awas lu ya kalau ke kampungan gua. Gua kagak tanya lu. Ya elah kejauhan nona sekian. Bukan warga sini emang bagian ini dia mah. Udah tuh kalau mau nyensus mau buruan. Dah, udah jam pulang ini, Ki. Saya balik ya, besok aja sensusnya. Lah, Assalamualaikum. gua cepet kali. Mang, Mang. Ini ngomong-ngomong gua ke warung sama emen ya. Au, padahal mah deket banget ini gua ngapain dulu ini? Ya udah out ini dari sono. Ah, dia punya anak ngablu mulu, asal disuruh ngalu ini mah. Oh, banyak anu anak kali sono temennya. Nah, iya, apa nih kita pengen ngopi? Ya kalau dia mendem di sono, Ih, paranin. Kali. No, no, balik no. Lah iya ono dia ngoncong. Lu dari mana sih, Nyi? Kalau bisa suruh. Jadi bikin orang tua sewot bae. Ngayap mulu. Tibang disuruh beli kopi apa 2 jam. No, mamang lu nopo seret banget. Siapa yang ngayap bae sih, Mbak? Jadi sujon bae aki-aki. Tadi di warung ada bapak-bapak duitnya hilang cepet. Oh, lu pantas lama ge nolongin bapak-bapaknya kehilangan duit itu ya? Poker anak gua tuh. Mantep, Mang, didikannya, Mang, luar biasa. Berjiwa sosial. Bagus ya kalau Terus gitu. lu bantuin nyariin nih. Lah kagak. Nyai mah diem bae. Diem bae. Takano. Nyai mah nungguin bapak itu pergi dulu, Mbak. Lah, ini ditungguin. Kan duitnya Nyai injek. Ini duitnya. Eh buset. Mantap banget, Mang, didikan Mamang, Mang. Luar biasa, Mang. Alah. Mantap, Medet. mantap. Ampun gua mah. Mari gua bagi gocap. Awang. Ya, Mang. Dikelice-kelicein kagak dibagi lagi. Ya. Ampun gua mah. Udah, Mang, sekarang begini. Bagaimana nih urusan kita nih sekarang? Yang mana? Yang sekarang kita kelarin apa kagak nih? Yang tanah. Lah iya. Ada, tenang no di belakang rumah. Mana atuh, Mang? Bagian saya. Eh, Ker. Masalah buatian mentong digomeng-gomeng, pemali. Emang lu buat apa sih? Bukan begitu, Mang. Saya ada keperluan, makan dari jauh saya datang kemari karena saya udah manjarin janda, Mang. Iya, elah lagu lu mentah banget. Ampun gua mah. Ayo tuh, kalau ngeliat tanah lu mah. Nah, ayo, Mang. Dapat warisan, coy. Ha, obat juga nih. Gua tungguin sini. Ya. Romano luas juga nih jatah gua nih. Bisa manjarin janda gua nih. Wah, luas juga nih ya. Lumayan. Nih, jatah lu nih tuh. Oh, cuma segini gini tanya-tanyain mulu lu. Lah, ini jatah saya, Mang. Lah iya, jatah lu memang sepengki. Lah, jatah gua cuma sepengki doang ya. Buat ngubur kayak kurang ya. Gua gagal ya ngambilin janda dah. Udah pada kering ya. Ukuran. Ukuran, ukuran. Hah? Ya udah baca-bacain, Bang. Bang, lu tahu ngambeng kagak, Bang? Tahu. Ngapain? Rencana mau motong padi. Iya. Bener. Panen, panen. Jadi Bang Joker ini tuh jelas. Iya, betul pajak main di sini dapat tuh ada sawah. Ini kalenannya biasanya yang sering rupak deh nih ya di sini ya. Iya, buka nih, Bang. Ya, rupak. Tapi ini gara-gara ada beginian nih, jadi gara ada airnya. Ini gara-gara itu. Enggak juga sih. Eh, ke situ ada. Agak, sana lagi. Aman. Ceritanya nih ya. Gimana gimana balik. Ya. Dan Ini makan bebek.